Ағбандағы аал хонии колледжінде чиит устарның чемпионады парча. Мында мал имҷілеріне ӱгренчеткен студенттер араласчалар. Марығ пис аймах кӧрімҷе апарылған. Мында постарының устарын ікінҷі паза ӱзінҷі курстағы алты студент сынаан. Олар чир-тамаа, фрукттар паза сӱт тузаланысха чарир ба сыныхтааннар. Аның соонда пастағы кӱн олар хурағанның иді-ізиин синеп, тамырлары, чӱрегі хайди тоғынча кӧрібіскеннер. Мал ағырығ ба, хазых па, салтар иділген. Ікінҷі кӱнінде оларға таңахты сыныхтирға кирек полған. Анаң малны искусственнай оңдайнаң тӧлендірер ачыхта тоғынғаннар. Пуғаның тортылған ӱренін ирідіп, тіріг бе алай тіріг нимес пе таныхтааннар. Пу уғаа аар задание. Анзы кӱстіг породалығ маллар ӧскірерінде удаа тузаланылча. Марығ араласчыларына ірігніг палығны кизіп, аны орта паза иптіг тағырыбызарға киректелген. Иң халғанҷызында мал туйғахтарын тирігнең тузаланып, хорғыс чох оңдайҷа арығлирға алай ба кизерге киректелген. Студенттер пу тоғысты хай син пілчеткенні іле кӧріт парча. Мында пістің студенттер ӱгренчелер холдаң прай ниме идерге: мал имнирге, сӱт, мёд, ниме, чахсы фальсификация пар ба, чоғыл, аны кӧзітерге прай. Анаң малды имнепчеткенде, орта хазых мал ба или, ниме, ағырығ мал ба, анаң экспресс-метод итчелер прай вирусный заболеваниеларға. Чемпионаттың пастағы кӱнінде Пеер, Весенний паза Томыҷахтар аалларындағы школаларның 7-9 класстардағы ӱгренҷілері кил парғаннар. Анзы чииттерге ӱнетін посха килістіре тоғыс кӧріглер пӧгінең иртірілче. Мында оларны мал имҷізінің тоғызынаң таныстырғаннар. Пу марығда хайдағ пілістер кӧзілчеткенін чарыт пиргеннер. Полған на кӧрімде араласчыларны ӱс чарғыҷы сыныхтап паалаан. Аннаңар даа пірее чииттер тың чӱрексіп турғаннар, че тоғысты орта толдырғаннар. Пӱӱнгі кӱнде мал имҷілері Хакасияда читіспинчелер. Пу тоғыс, конечно, кирек аал хониға, потому что аалда специалисттер читпинчелер, ветеринарный врачтар, зоотехниктер читпинче. Ну, как рекламный ещё пістің тоғыс парча, профориентационный тоғыс. Пістің кирек специалист. Олар могут тоғынарға границада, могут таможняда тоғынарға, рынокта могут тоғынарға. Ну, анда же тоже, ниме, экспертиза иттең полча, сӱттең, мёдтең олар. То есть специальность пістің обширный мындағ. Могут тоғынарға также в хозяйствах. А на пунктах искусственного осеменения могут даже тоғынарға. Мал имҷілерінің марии регион синінде ле ӱс кӱн иртче. Сыйыхтығ орынға турысханнар аарластығ пічіктернең таныхтал парарлар. Иң артығы адалар. Ӱзінҷі курстағы студенттер мал имҷілерінің пӧліктерінде істеніп пастапчалар. Олар алған пілістерін тоғыста тузаланчалар. Студенттерге ідӧк кӧстегҷілер чахсы хабас пирчелер. Ветеринарға ӱгренген чииттер тоғыс чох одырбинчалар. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.